Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari, Pak. Akan kembali, Red Bale akan berhadapan dengan Redor FC. Red Bale merupakan pemain sebagai berikut. Rido dalam posisi punggung, Wan dalam posisi kiper, Alex dalam posisi tengah, Farida dalam posisi lawan, Gio dalam posisi tengah, dan Ayo dalam posisi Evan dalam posisi lawan, manajer Joe berarti Gio. Redor FC merupakan pemain sebagai berikut. Mobi dalam posisi dua-dua, Rangga dalam posisi lawan, Dani dalam posisi 12, Rama dalam posisi 6, Rizky dalam posisi 4, dan Robert dalam posisi 12, Dave dalam posisi 5. Manajer Bob Sama, lawan bertanding untuk Rizky, untuk Rizky. Pegang, Gio. Lagi, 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 lagi. Dua, tenang, ya. Lagi, lagi. Bisa. Adi, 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 Adi. Kiri. Suruh no, kasih ruang, kasih ruang, ya. Lakukan kiri. Terus, ya. Bola, bola. Apa bola? Ada di samping. Hop. Dia pegang hari. Dia kurang. Datang tuh, Bos. Ada mundur. Ya, jalan. Hati, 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 hati. Ayo, pelanggaran, pelanggaran, pelanggaran. Yo, buka. Thank you. Yo. Hati-hati, hati-hati. Yo, siap. Yo. Ijo bola, ijo. Ijo bola, ijo. Biru, Bang, biru. Lexi, kuat, Lexi. Yo. Belakang, belakang, belakang. Pergantian pemain dari Black Bandung, masuk Evan nomor punggung 15, keluar Rio nomor punggung 5.